Faafeiloai atu le maimoa mai o le tatou atunuu i le tautua a le EFKS TV i lana polokalama o le Sulu Aulama. Malo le galulue, malo le tautua. Malo foi le onosai ma le faatoatoa i feau ma galuega o lenei aso. Malo foi lau susuga i le faifaatoaga alii, lau susuga i le Feau Semau. Ia, malo Wale. Malo le galulue i lenei aso. Ua pupuloa mai le tatou polokalame nei se i vaai lau faatoaga lea e taua atu ma ave atu ona tala. Ah, lea ou te vaai atu e i ai le fua o le laau lea i i. Faatoaga lea lea na taumafai mai lava i le tausaga na tea nei ae taofiofi lava e le susuga ia Aikano. I. Ia lea, ae mea sili lea ua ta Lea ua faatasi ma mafai ai ona faa. Manaia. I le maimoa mai o le tatou atunuu, ia o le polokalama o le Sulu Aulama, le faamalo i feau ma galuega. Tiute ma faiva, o Savaii lava ia e filemu. Filemu. Leai se gase, leai se vevesi. Ah. Ia, manaia foi lea aua o lea sa vevesi, a lea na vevesi Savaii, ia o le faiga o maumauga ma, ah. Ioe. Ia, a o tatou i Upolu, ia e vevesi lava le isi o le so o se mea aoga. Ae le faigaluega. Ae le faigaluega. A o Savaii lava ia, ia toafimalie lava le motu tele o lo o faasalalau atu i inei i le motu tele i Salafai, le tatou club o le Sulu Aulama i le manava ai o feau ma galuega sa feagai ma le tatou atunuu i lenei aso Tofi. Faamalo atu ia i latou ia o lo o ua tuu mai le latou tau e lagolago ai le tatou polokalame. Ioe. Ia, faamalo i le Matagaluega o Pisinisi o Alamanuia ma Leipa, ia faamalo foi i le kamupani a le SOS, o lo o latou lagolagoina lenei polokalame, mai lava i le pulega e oo i tagata faigaluega. Ia, malo, malo le tautua atunuu, feau foi ma tiute sa feagai i lenei aso. Faamalo foi ia i latou sa galulue i le Ekalesia, ia faapea foi le Malo, ia ma so o se auaunaga lava sa ta'i ai le fau i lenei aso. Ia, malo le galulue, malo le onosai. Manatu lava e le faigofie, ia ae ua faigofie mea uma, ia ona o le fesoasoani mai o le Agaga o le Atua, ia ma le lotoa'i ai. Ah, a le lotoa'i ai, le a se mea e mafai? Faamalo i nai o tatou matua penisione, malolo manumalo, ia faapea foi nai matua tausi, totonu o maota ma laoa, ia faapea foi le maota lea i Mapu i Fagalele. Ia. Faamalo i le aufaigaluega lea i Mapu i Fagalele, Afioga i Tamaitai Sa, ia, ma le aufaigaluega o lo o latou vaavaai nei i o tatou matua matutua. Faamalo i le usugafono a le Palemene, Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu, foi le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, aemaise o Faauluuluga o Matagaluega, Faalapotopotoga Tumaoti, ia ae a le tapuaiga i Le Ao Mamalu o le Malo, faapea foi le Faaagaga o le Faamasinoga. Faamalo atu ai lea o lo o faagasolo ia taualumaga a le Palemene i lenei vaiaso. Malo lava le onosai, malo le tautua atunuu. Manatu o le a mavae foi le tatou kalaba o le Sulu Aulama nai faafiafiaga o lenei afiafi. Toe taliu mai lea faaauau le tatou kalaba i lenei itula. Yeah, so se mea ia i le amataga Ae a faaiu e i ai foi le taunuuga Ma ou fai atu ia te oe faamaoni lou alofa E tali mai i oe e tutusa kalagoma. Mata ata ata la'u Ua tausina i lo'u loto I lou lalelei Tuu mai o lou lima tafao Oi ea sa ou faatali i ai E sa'o ea la'u vaai O oe uma lea sa ou miti ai E fai mai Hei na ou aumai Lou agaga mo talanoa ai O le alofa i ai le amataga E i ai foi lona gataaga Te manao te iloina Lou loto ia e malamalama Ia faamaoni Ia oo i le lagi E pei o se agelu Ua na tau mai a le talo Te tatala lo fatafatai ia iloa Mai ia o lou agaga Pe agai ai so'u manatega o ia mai O oe te momoli mau lava. tell you so what your thoughts on me. If I die, if I die, are you gonna keep dreaming about me? But to be honestly, you're my forever and ever. Together forever I endeavor. No one else can break you. No one else can break through like I do, like I do means that kill like you. Feeling on my heart and trying to explain. You're the only one can feel the same way. We walk in the sky, you in my life, a word from heaven above. Yes, I cry loud and sing. Ta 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 la lo fa ta fa ta ia e lo mai ia o lo agaga e agai ai so mana te ngā mai o oe te momoli mau lava o te mana o le i o tonu e fusi ai lo lo faele i o koe le whaavavau lava Palapala le mataaga feloaganga ia o oe le lagi taulima lava na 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 Ua le mafai ona pau ia o tagaga Ua matalatala matala Faapei o le pa mai luga o le toafa E tumatilatila E afai au e le amo i tau le tali le faaliali mai i luga Sina o te umau o lou lima faamafanafana O te tatala lo fa ta fa ta ia e lo mai ia o lou agaga E agai ai so mana te ngā mai O oe te momoli mau lava O te mana o le i o tonu e fusi ai lo lo faele i o koe le whaavavau lava Palapala le mataaga feloaganga ia o oe le lagi taulima lava. This one straight from Shack House Productions. It's your boy Shooter. Goes out to all them couples out there. You heard? Ulu fale mai sunga i lou loto O te faapelepele ma te uiga oe He miliona fetu tasi lava oe Ulu fale mai sunga i lou loto e lou loto Sau se fusi mai ma e uku mai lau mamacita. Ua leva ga'u kausaili ake oe lau seniorita. Sausei sausei kasi siva misia misia ufoliga uke faapelepele iake oe ioe maua po le makiva. Kelekele mau felelei o le lagi faapea foi i'a o le sami au ke ka'ukigo iake oe la'u pele ua ga'o oe o le losa kukoa kasi le faakusakusalia lou makalasi agi mai gia fasuga o ke faapasi ulufale mai loa la'u tausala ua faisiga leva ga'u faakalikali. Ulu fale mai sunga i lou loto O te faapelepele ma te uiga oe He miliona fetu tasi lava oe Ulu fale mai sunga i lou loto e lou. Talofa lau masoama faigata lau afioga sa toilalo ai lava le tupu e sili ona poto ia Solomoga sa moomoo i le lalelei ma le matagofie o ou fofoga upu a koe aiiga e le mafai e vai e tele o gatigeia ai o le alofa e kusa pe pepesi mai Niafa e le mafai ae faapefea pe a faafiki makua o ke taumafai. Ain't a soldier ae o ke manumalo mo oe. I'm addicted to you shawty like a drug. Ao ma le po ke le kuli moe. Yo, I'ma be your medicine to take away the pain. I don't need no short relationship, just put me on sustain. Now everybody wanna be the player, but being with you sooner, to be honest, little mama, I'ma be the game changer. Ngisesema ngialewi e faalelei pei o le vasa e louloua ae ua malu i lou lalelei ia pepese ma kaumagu o faapei o ni malulele ua felelei o ke kauiga oe lau pua kaugofo e fai ma oʻu sei yoe. Ulufale mai suga i lou loto O te faapelepele ma teuina oe. He miliona fetu tasi lava oe. Ulufale mai suga i lou loto e lou loto e. Pau le suiga lea e tau molimauina le asa o le la. Ai o le oneone, pe a. O le mea mataina se te matau i nei Savaii, paepae o le oneone. Lona uiga e le maua i nei, ai e le maua atu i ngā tala foi pe aumai ia vaega foi lea mai mai fafo i nei e lanu lava foi latou mulivae. Mulivae peniki. Oi. Lona uiga e mama. Ia faapena uma lava lou vaai ai. Ia ma le motu lava ia e mama. E mama tele le motu lea i Salafai. E maua pe ana faapea foi tatou i Tumua. Ou te iloa le mea ua ala ai ona lapisia Apia, o le au Savaii. O atu le auala. Ua foi lea ua fai mai Apia. A, lea la ua o atu i Apia faapalapala Apia. A la mama latou i inei. A malo atu ai le galulue, malo le onosai. Faamalo le Ofisa o Vaa. Ia. Felauaiga o le malu o le atunuu, ia, mai Mulifanua i Salelologa, faapea foi Matautu i Amerika Samoa. Faamalo le tautua, Pulega o Vaa ma le Pulega o Uafu. Faamalo lava le galulue, malo le limalima i feau ma galuega. Faamalo i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, aemaise le tele o auaunaga, ia, a le Malo o lo o tautuaina le mamalu o lo tatou atunuu. Faamalo i nai a tatou paaga i atunuu mamao. Ioe, faamalo i nai vaega lea mafuta mai atunuu e mamao. Ia, lona o le vaitau lenei o lea e faaletonu le tatou initaneti. Ia, ia, e i ai se taimi ona faa ai lea o le tulaga lea, ia, ae malo le mafuta mai. Lea ua tapena mai viiga o le Atua, tapenaga faaleagaga, tapena ai lou finagalo mo tatou loto, a olioli mai, ia, le Taitai o le sauniga, ia, aua le tatou tapuaiga afiafi, ia, le i le Pulega Falealili. Pulega Falealili, ia, le EFKS lea i Vaovai i Falealili. Lalo o le taitaiga o le soe o le susuga le faifeau faanofoaiga ia Risati. Risati Otto. Susuga Risati sa misionale. Sa misionale la i Jamaica. Jamaica. Le mea lena ou te manatua ai le susuga Risati. Ia ona sa galulue i Jamaica mo le tele o tausaga, lea la ua toe foi mai totonu o so tatou atunuu. O le a faafofoga i ai le tatou atunuu, ia ma le Ekalesia, i le tapuaiga i le itula e 6, lea o le a taitaia e susuga i le faifeau misionale, ia ae o faafiafiaga faaleagaga ma viiga o le Atua, faanofomalie ai, ia ma tapena ai oe. Foi o na e te ita, ia maua le filemu, sauni mo le tapuaiga afiafi. A maea le tapuaiga afiafi, toe taliu mai le tatou kalaba o le Suluulaga. Almighty. Mapu maia i feau ma galuega o lenei aso Samoa le atunuu pele. Tatou tapuai atu i le Atua. O outou atalii o e malolosi, tuuina atu ia i le Alii, tuuina atu ia i le Alii le viiga ma le malosi. Tuuina atu ia i le Alii le viiga o lona suafa. Ina ifo ia i le Alii i le mea paia e matagofie. O le tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua mapu mai lou atunuu o Samoa i lenei foi afiafi i le Atua i feau ma galuega. A ua matou toe foi atu i lau afio, pei foi ona matou saili atu i le taeao ua mavae, seia o matou faafoi le viiga ma le faafetai, a o le faamanu ma le faaneetaga e tatau ai i lau afio. Peitai le Atua, e lagona lava lo matou le atoatoa ma lo matou mativa faaleagaga. Faivavale foi lenei tapuaiga pe a aunoa ma lau afio. Ua matou tatalo lava lo matou Tama, ina ia afio mai e ala i lou Agaga Paia, te papatisoina ma aiaina o matou tagata tapuai taitoatasi, ina ia mafai ona o matou tapuai ai i lau afio i le agaga ma le faamaoni lava, ma ia malie i lau afio upu o matou gutu ma mafaufauga o matou loto, lo matou papa ma le na te togiolaina i matou. Amene. Faitauina o Afioga Paia a le Atua. Tusi filifilia mo lenei afiafi, ua maua mai le Evagelia na faamauina e Mataio. Mataio lona mataupu e 5, a ou te faitauina le fuaiupu e 33, seia faagata i le fuaiupu e 37. Mataio e 5, lona mataupu e, a lona fuaiupu e 33, seia faagata i le fuaiupu e 37. Faafofoga ia o Afioga Paia nei o le tatou Atua. Ua faalogo foi outou na fai mai e anamua, aua e te tautō pepelo, a ia e avatu i le Alii o mea e te tautō ai. A ou te fai atu au ia te outou, aua lava ne i tautō, aua le tautō i le lagi, auā o le nofoalii lea o le Atua, po o le lalolagi, auā o le mea e tu ai ona aao lea, po o Ierusalema, auā o le aai lea a le Tupu Silisili. Aua foi ne i e tautō i lou ulu, auā e te le mafaia ona faasinasina, pe faauliuli se lauulu e tasi. A ia faapea la outou upu, Ioe, ioe, e leai, e leai. Auā le upu e sili i nā upu, mai le leaga lava ia. Ia faamanuia mai le Atua e ala i lo tatou faitau ma faalogologo i nisi o upu mai ana Afioga Paia. Tumau ia te Ia Lona viiga nei e oo i le faavavau faavavau lava. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua o le lauga ma le tusi sa faitauina, Evagelia na faamauina e Mataio lona mataupu e 5, a ua ou filifilia le fuaiupu e 37, faapea lona faitauina. A ia faapea la outou upu, Ioe, ioe, e leai, e leai. Auā o le upu e sili na upu, mai le leaga lava ia. O le manatu autu ua ou filifilia, faamalosiauina ai si o tatou atunuu ma i tatou uma i lenei foi afiafi, se ola ua tuumalie ia Iesu. Se ola ua tuumalie ia Iesu. O le upu tuumalie, o lona uiga, o le tuuina atu ma ua ofoina atu ma le atoatoa o le loto, ina ua leai se isi lava mea e toe faalavelaveina ai. A toe faaupuina lenei manatu autu, ona faapea lea, o le ola ua ofoina ma le atoatoa ma ua tuuina atu ma le malie ia Iesu. Lona uiga, o a faafitauli ma faigata, o a puapuaga ma tiga, o a lava mea e tutupu i le ola ua ofoina mo Iesu, e le solomuli, e le faafiti foi. Auā ua malie atoatoa le loto ma le agaga, ma ua mausali le talitonuga, o Iesu lava le faavae papa o le soifua ua ofoina. O le ola ua tuumalie ia Iesu, le faailoga o le ola ua osi i feagaiga ma Iesu. O le feagaiga e tuoti, pe tigaina ma sauaina, puapuagaina ma ilosiaina, amusia ma itagia, e le faafiti, e le popole pe atuatuvale, e le sola ese ai mai ia faafitauli. Aua o le filifiliga ua faamau faailogaina e le Agaga o le Atua. O le ola ua tumalie mo Iesu, o le ola ua filifili e mulimuli ai Iesu, ma e le toe foi i tua e pei ona taua i upu o le pese a le aoga Aso Sa fai mai, ua ou filifili e mulimuli ai Iesu, ou te le toe foi, ou te le toe foi mai lava. E ui lava ina leai se tasi e o ma au, ou te mulimuli pea. Ou te le toe foi, ou te le toe foi mai lava. O le koluse i ou luma ma le lalolagi i ou tua, ou te le toe foi, toe foi mai lava. Le ola lena. O le ola lena ua tumalie ia Iesu e pei ona faailoa mai upu o lenei pese. O le ola ua tumalie ia Iesu, savali pea i luma. E savali i luma ma ia mulimuli ia Iesu, tusa lava pe leai se tasi e o ma ia. O le ola ua tumalie ia Iesu e taulai le vaai i le satauro ae tuu i tua le lalolagi ma ona tuinau. Le ola ua tumalie ia Iesu, o le filifiliga saoloto lena a le tagata faatuatua ina ua talitonu o lo o i ai le taunuuga manuia faapei ona folafola mai e lo tatou Alii o Iesu Keriso, fai mai, ia outou olioli ma fiafia lava, aua o i le lagi lo outou taui e tele. Amata le galuega talai e Iesu. Ua leva ona manino ma malamalama tagata i le oo mai o le Malo o le Atua e ala iā Iesu Keriso. Tele foi ina tauloto e tagata le tele o Tulafono a Mose e limataitaiina ai lo latou ola faaleagaga. A o le mea ua tupu, ua silafia manino e Iesu le tele o le faaletonu ua tulai mai i le ola faaleagaga o tagata. Toatele i latou ua na ona tauloto o Tulafono ae le o malamalama i ai. E i ai foi i latou ua na ona pepese ma alalaga i nei Tulafono, a ua tausolomua i latou ona soli pea. Ma ua avea ai Tulafono o se alofaga i faaiuga fai i e ua ita mai. O le mea e sili ona leaga, o le amatamea o taitai o lotu Iutaia, le tolaulau ma faamamafa le Tulafono, a o se upu o le ola ai e matuā fuamoa lava. Faafitauli ogaoga lea o lo o tulai mai. Le galuega laveai a Iesu na afio mai ai e fai o le mapo mamalu o taitai o lotu Iutaia, a o le mapo Tulafono foi, a o le faafitauli e le o ola ma savavali ai. Ua na ona fai mai, ia e manatua le aso Sapati e te faapaiaina, peitai ua silafia e Iesu lo latou le faamaoni. Lea lava na faailoa i lo latou molitu ane o se tinā iā Iesu ma o latou augani i ai mo se faasalaga, auā ua latou mauaina ua mulilua. Ua latou mautinoa foi o le faasalaga lava o lenei solitulafono o le tauai maa ina ia oti. Peitai na saunoa manino Iesu, o se lava ua leai sana agasala ina muai togi se maa. O le vaega la o le tusi a Mataio sa faitauina, o se tasi lea o vaega o le lauga a Iesu i luga o le mauga. Lea o lo o ia muai saunoa ai e faalototele ma faamalosiau i ona soo e ala i lana lauga faaamuia. Faapupula e Iesu luitau o le a feagai ma le soo moni. Ua ia faailoa foi le taunuuga manuia o le tagata e tumau lona faatuatua, e pei ona ia saunoa le fuaiupu e 12 o le mataupu lava lea, fai mai, ia outou olioli ma fiafia lava, auā o i le lagi lo outou taui e tele. E le i nenefu i le silafaga a Iesu, lagona na tutupu ae i le loto o le au Farisai ma le au tusiupu, aemaise o le toatele o tagata, auā na manatu o le afio mai o Iesu i le lalolagi nei, o le a saoloto ai mai Tulafono, ma o le a pule ai le tama a le lomatua lava ia i ona lava ala, e aunoa ma le toe aiaina e le Tulafono. Peitai, faamanino Iesu i le fuaiupu e 17, aua ne i outou manatu ua ou sau e tatalaina le Tulafono po o le au perofeta, ou te le i sau e tatalaina le Tulafono, a ia faataunuuina. O le ala lea o lona toe aumai o Tulafono a Mose, seia faamanino ma faamalamalama itu o lo o le mautonu ai pea le toatele. Vaega e pei ona faitauina, o lo o aoao ai Iesu i le tautoga po o le tauto. O le tauto i le Atua po o le tauina o le suafa o le Atua e saili ai le sao po o le sese, moni ma le le moni, amiotonu ma le le amiotonu. O le Tulafono lea e tolu o Tulafono e 10 sa tuuina e le Atua ia Mose, limataitaiina ai le nuu o Isaraelu. O le amiotonu ma le faamaoni. Ua manatu taitai o lotu Iutaia e ao ina saili ma faamausali i le faatautoina, ma ua avea ai le tautoga o se mailei e saisaitia ai le tagata ua faia folafolaga. Ua avea foi le tauto ma ala e saili i ai taitai o lotu, ina ia tauagasalaina ai le tagata le sala, aemaise i latou o e le taualoa ma ama i ai se vaai, ma e ua vaivai le tamaoaiga. O lona uiga, le silasila a Iesu ua le o se tulaga lelei. Ma e le amiotonu foi tulaga ua faaaogaina ai le faatautoina o tagata. O le vaega la sa faitauina, o lo o aoao ai Iesu ma faamanino le sese ma le le sao o le faatinoina o le tautinoga i le tautoga. Fetalai Iesu, faalogo foi outou. Na fai mai e ana mua, aua e te tauto pepelo, a ia e avatu i le Alii o mea e te tauto ai. A ou te fai atu ia te outou, aua lava ne i tauto. O le tauto i se folafolaga ua faia e pei ona fetalai ai Iesu, o se mea ua talafeagai, o se mea ua le talafeagai ma ua le ogatasi ma le finagalo o le Atua. O le mea e sili ona ogaoga i le tagata ua soli le tautoga ma ua le tausi folafolaga, o le faaleagaina lea o se mea sa tauto i ai, po o le faaleagaina foi o le tagata sa faatautoina. E ala lena o le fetalai o Iesu, ina ia aua le tauto i le lagi po o le lalolagi. Aua foi ne i tauto i Ierusalema po o le ulu foi. Tauto i mea na faia e le Atua, o le faailoga o le tatou fia faoa, o le pule faaleaga ma faatamaia ai mea na faia e le Atua, ae ua na o Ia o lo o i ai le pule i mea uma lava. O le tauto i le Atua, po o mea na Ia faia, o se faailoga o le auau faatasi ma le Alii o le lalolagi, e agaia le tulaga pule aoao a le Atua i le lagi ma le lalolagi. Lona uiga, i le tagata ua tuumalie le ola ia Keriso, ia le avea le tautoga o se lafitaga e alo mai ai folafolaga ua le tausi i ai. Ia le avea ma ala puupuu e sola mai ai ona o le le faamaoni i tautinoga ma folafolaga ua faia. Tagata lava ia ua tuumalie le ola ia Iesu e matau, ma e faaeteete tau le suafa o le Atua i ana folafolaga ma ana tautinoga. E ala lea o le fetalai o Iesu i upu ua fai nei ma matua. A ia faapea la outou tali, ioe, ioe, e leai, e leai. Auā o le upu e sili na upu mai le leaga lava ia. O lona uiga, ia aua ne i faigofie i le tagata e matau i le Atua ona faamausalī lana tali i le tauto, a ia faailoa i le ioe ma le leai. Le atunuu pele Samoa, o lea foi ua toe faamanatu mai le talalelei mo oe ma au, mai tatou uma i lenei afiafi. E i ai le talitonuga ua tofu lava i tatou ma o tatou valaauina. Ua valaauina foi i tatou e tusa ma meaalofa ua foaina mai e le Atua e atiae ai aiga, nuu, ekalesia ma le atunuu. O le fesili, fia ea ni a tatou folafolaga ma ni tautinoga ua faamausaliina i le tautoga? Ae fia ni a tatou folafolaga ua le taunuu? Ua tatou faamaoni ea i a tatou folafolaga ma tautinoga? O le mea moni, o le tatou tausi a tatou folafolaga, o le faailoga lena o le tagata ua tuumalie le ola ia Keriso. Aua ne i avea lo tatou saa i maa o malie ma ala tatou te ave mamaina ai a tatou folafolaga ma lo tatou valaauina. Aua ne i avea lo tatou faaeaina ma ala e galo ai le na faaeaina i tatou. O lo tatou faamaoni a tatou folafolaga ma tautinoga, o le isi lena o faailoga vaaia o le tagata ua tuumalie le ola iā Iesu. Samoa, ia avea i tatou ni tagata e matatau ma fefefe i le Atua. E ala i lo tatou savavali ma tausiusi i ana poloaiga ma ana Tulafono. O lo tatou matatau i le Atua e faailoa i le tatou tali o le ioe po o le leai. Ia tuumalie lou ola iā Keriso, ina ia manuia ai oe ma lou aiga, manuia ai lou nuu ma lau ekalesia, ma ia manuia ai lo tatou atunuu. O le afio mai o le Atua e ala iā Iesu, o le faailoga o le soifua ua tuumalie mai, ina ia faatigainaina mo i tatou le fanau agasala. O lona maliu, o le ala manino lena o le ola ua ofoina atu atoatoa mai, ina ia laveaina le lalolagi agasala. O lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, o le faailoga lea o lo tatou manumalo faatasi ma ia, ina ua tuumalie atu o tatou ola e pule ai le Atua. Ia manuia lau faigamalaga Samoa o lenei tausaga, ma ia tumau pea i le Atua lona lava viiga, nei e oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese 157. 157 le pese. Thank. tatou talosaga, talo faafetai, faatoesega ma tuuina atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Toolutasi Paia e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Le Atua o lo o faavae ai Samoa. Lau afio foi o le faavae papa lea o lo matou ola faale-faatuatua. O le Atua o le tumu i le alofa fua ma le alofa tunoa uma lava. E telegese lou toasa a o lou alofa e tumau e le liliu e oo i le faavavau. O le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako ma Iakopo. O le Atua e ao ona tulivae i ai tagata uma lava. Tautau foi e laulaufaiva uma lou paia ma lou silisiliese. Auā o le Atua o le na faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma ua tumu ai. Matou te alalaga faatasi ma le fai salamo i lenei foi afiafi, ua tala mai le lagi le mamalu o lau afio, ua faaalia foi le vanimonimo galuega o lava aao. Lau afio o le pogai o le matou i ai i lenei foi afiafi, i le fiafia ma le olioli ma lou atunuu, i o matou sii faatasi la matou taulaga faafetai ma le viiga e tatau ai. Ma ono mea i lau afio, ua o lau afio e laei viiga e pale i faaneetaga uma. Matou faafetai tele lava lo matou Tama, auā ua mapu mai lou atunuu i feau ma galuega o lenei aso, ina ua tuanai atu lenei aso le Atua i fuafuaga ma lavasiga eseese. E tele lava fita ma faigata o faafitauli o maileia le alii o le lalolagi, taumafai lava ina ia lepetia lo matou ola vaivai ma le faatauvaa. A o lou alofa le Atua, sa faapaolo ai ma faamamalu ou aao agalelei, ua laveaina ai Samoa ma i matou uma nei. O matou faafetai lo matou Tama, auā ua le manumalo lava le alii o le lalolagi, ina ua e taiau i la matou faigamalaga, ua taitaimalaga oe lo matou Atua, ma ua e aumaia le filemu i o matou loto. Faafetai lo matou Tama, ia auā ua matou maua le tele o manuia. Ua le mafai taulia o manuia ua e liligi ifo iā Samoa. Ua le gata i ou manuia o le laueleele, o manuia o le gataifale, o manuia o le tino, o manuia o le mafaufau ma o matou agaga. O matou faafetai lo matou Tama, auā ua matou maua le fiafia ma le olioli. E ui lava le Atua ina tele luitau e feagai pea ma si o matou atunuu i lea aso ma lea aso, ae o lo o matou molimauina pea lou alofa ma lou faamaoni. Te au faatasi ai ma ou tagata le Alii e, ina ia manumalo i matou uma lava i taua o lo o matou feagai i lea aso ma lea aso. Faapei foi ona i ai lenei aso lo matou Tama. Ia saga viia lau afio lo matou Atua. Le tele o au meaalofa e te foaifuaina mai mo i matou. O matou faafetai no taitai o si o matou atunuu, taitai o lo matou ekalesia le Alii e, ia o matou faafetai foi i lau afio. Auā e ui lava ina matou molimauina suiga eseese o le tau e pei ona i ai lea aso ma lea aso, ia ua sologa manuia lenei aso lo matou Tama. O matou faafetai, auā e ui ina matou faalogo atu i aafiaga e pei ona i ai le lalolagi uma, ona o faamai ua oo mai le Atua, a ua saogalemu lava si o matou atunuu o Samoa. Faailoga ia le Atua o lou alofa laveai ia te i matou. Faailoga ia o lou le tuulafoaiina o lo matou ola vaivai lo matou Tama, ina ua e asiasi mai pea ia te i matou i taimi uma. Ua matou faafetai lo matou Atua, ona o au Afioga Paia ua fai lava lea ma sulu i o matou vae, ma malamalama i o matou ala, o le taiala, ua o se pelu e faataumaai ona itu o lo o matou tauina ai le taua faaleagaga, o lo o matou feagai ai pea i le ola nei e le tumau. Faafetai lo matou Atua ona o lou Agaga Paia lo matou fesoasoani sili. Tautoluaina lo matou vaivai ma lo matou le atoatoa, aemaise lava i taimi e solomuli ai lo matou ola faale-faatuatua, Taimi e feagai ai i matou ma luitau eseese o le ola nei, a o lou Agaga Paia e faamalosiauina i matou, ina ia o matou tutumau i lau afio, le Atua lo matou Tama. Ia ae sili ai mea uma le agaga faafetai, ona o le togiola na e saunia ma tapenaina mo i matou, e ala i le soifua ofoina atoatoa mai o lou Alo pele o Iesu Keriso, na maliu i le satauro na tanumia, a o lona toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, ua maua ai lo matou faamoemoe ola i lou Malo e faavavau. Tumau i lau afio le viiga ma le faamanu, nei ma aso uma lava e oo atu i le faavavau faavavau lava. Matou te faamaulalo lava le Atua i ou lava luma, auā ua matou talitonu lava e le mafai ona o matou lalafi i luma o lau afio. Ua matou tautino atu le Atua, o i matou nei o se atunuu e tumu i le agasala. Ua le atoatoa lo matou olaina o lou finagalo. Ua na ona matou tautau ua ao Samoa, a o uiga ua matou faaalia ma faatinoina, ua o se faailoga lava le Atua o lo matou nofo pea i le pogisa ma le pouliuli. Ua matou le savavali i ou ala le Atua, ma ua matou le tausi i au tulafono ma au poloaiga. Ua fai o matou loto, a ua tuu lou finagalo. Ua matou le faamoemoe i lau afio ma lou Agaga e fesoasoani mai i so matou vaivai ma so matou valea, a ua matou faamoemoe i so matou poto ma so matou malosi. Le Atua ua agasala i matou uma lava, auā ua matou le alolofa i o matou uso a tagata. Ua matou ola fia taui atu le leaga i le leaga, ma ua o matou le atoatoa le ofoina atu o lo matou ola e auauna ai mo lau afio ma au feau. Ua matou le faamaoni le Atua i le mafutaga ma lau afio. Ua matou le faamaoni a matou folafolaga. Ua matou le faamaoni i le tuuina atu o matou ola i lau afio lo matou Tama. Ua na ona togi o le moa, a ua uu le afa. Le Atua le Tama alofa e, ua matou aioi atu i lau afio ma le loto faamaualalo, ina ia e faamamā ma faamagaloina i matou uma lava, mai lava i o matou taitai e oo lava i se ua aupito itiiti. Faamagalo i matou i le toto paia o le matou Alii o Iesu Keriso. Toe taitai atu i matou i le mafutaga mafanafana e faia pea ma lou Agaga Paia e faavavau. Ia le Alii e, le Atua talimanao, le Atua faafofoga tatalo lava lau afio, ma o lau afio foi e malia ai o matou manao i mea lelei uma lava. O lau afio na e fetalai o matou saili, ona o matou maua lea, pe a o matou ole atu ona e foaina mai lea. A o matou tuitui atu ona e toina mai lea. Leai lava se mea e mafai ona o matou fai. Le mafai foi ona o matou o i luma le Atua, seia vagana ua auai mai lau afio e ala i lou Agaga. E vaivai lou atunuu, e vaivai ona taitai, e vaivai i matou uma lava lo matou Tama, auā o i matou lava ua na o ni tagata e faatauvaa, e faatauvaa lava. Le ala lea o la matou saili atu i lau afio le Atua i lenei afiafi, ina se ia liligi ifo au faamanuiaga i lo matou atunuu o Samoa. Faamanuia i le ao o lo matou Malo, aemaise o le Masiofo. Faamanuia le Palemia ma le Kapeneta, o sui uma o le Palemene le Alii e, o e ua totofiina e lau afio e taitaia lo matou atunuu, ia o latou maua le fealofani. Ia avea i latou le Atua o ni faataitaiga sili i lo matou atunuu. Ia o latou taitai lo matou atunuu i ala o lau afio. Ia o latou taitai Samoa le Atua ma le matatau ma le ava i lau afio. Ia taitai i le alofa. Ia taitai i le amiotonu ma le faamaoni. Ma ia fai mea faalogo i le taitaiga a lou Agaga. O a lava a latou fuafuaga ua tapena i ai ma faataatitia auā lava le sologa manuia o Samoa nei ma a taeao, le Atua ia e alofa ma ia faataunuuina i le manuia. O a lava mailei a le alii o le lalolagi, le Atua ia e au faatasi ma i latou. Ua matou tatalo lo matou Tama, se ia e agalelei ia i latou o e o i le toese, ia avea lava le Alii e o latou taimi o i ai, ma avanoa latou te mafuta ai i lau afio. Ia liliuina o latou tagata tuai, a ia foi atu i lau afio e auauna ma galulue mo oe Tama. Matou tatalo lo matou Atua, mo i latou o e o i le falemai, o e o maua i mai o le tino, le mafaufau ma le agaga, ma so o se nofoaga ua tausia faapitoa ai, ia i ai lau faamalologa. Ua matou tatalo foi i le Atua, e manatua tama fanau uma lava a si o matou atunuu, o e o i ai i atunuu e mamao ma so o se vaega o lenei lalolagi, ona o le sailiga a manuia aemaise o lau talalelei, ia i ai au faamanuiaga. Ua matou tatalo le Atua lo matou Tama, o a lava ni mala faalenatura o foufou mai e osofaia lo matou atunuu i le tau amataina o la matou folauga o lenei tausaga, seia e faamamao lea na ia te i matou. Matou tatalo lo matou Tama, ia faamanuia laueleele o si o matou atunuu. Faamanuia o matou gataifale, o mea ia ua matou saili i ai o manuia, auā le tauatinaeina o nai o matou aiga, nuu ma le Ekalesia, aemaise o si o matou atunuu pele o Samoa. Le Atua lo matou Tama, ia i ai au faamanuiaga i nai o matou aiga uma lava. Ia aemaise le Atua o i latou o e o galulue pea i lenei afiafi i le tautuaina o lo matou atunuu, ia e leoleo ma malutia lo latou ola. Faamanuia taitai o si o Ekalesia Kerisiano uma, le latou galuega faatino e pei ona e valaauina i ai le soifua ma le ola. Le Atua, o le tatalo ina ia fesoasoani lou agaga, te faatupuina pea le lototele, te faatupuina pea le fiafia, latou te faailoa le finagalo alofa o lau afio, ma ia o latou saga faasusulu pea lou malamalama, ina ia suluia ai vaega uma o i ai le pogisa. Le Atua lo matou Tama, ia faamaise lou agaga, faamafanafana ia i latou ua faanoanoa, aemaise i latou ua mafatia i so o se avega, ua le mautonu manatu ma mafaufau i lenei afiafi, ona o le tele o luitau ua feagai ma i latou. Lo matou Tama, ia i ai lou agalelei. Faatasi mai lau afio le Atua i la matou faigamalaga o lenei tausaga. Taitai malaga lau afio, taiala e oe i matou uma le Atua, ma ia e faatonutonu la matou savali, o la matou tautala ma la matou tu, ina ia o matou faia lava lou finagalo, ae aua lava ne i faia o matou loto. Taimi o lenei afiafi le Atua, tofafa lo matou atunuu ma o matou momoe, seia saili so matou malosi faafouina aua feau ma galuega o lena aso o lumanai. Malutia lo matou ola i ou aao alofa. Ina ia o matou maua ni malologa filemu ma alafai ai le taeao muamua i le malosi faafouina, foi lava le viiga i lau afio. Le Atua lo matou Tama, ia i ai faamanuiaga i lenei aufaigaluega o i latou o e ua nafa ia ma le pueina o nei faigalotu, aua lava le taumolimoliina o lau talalelei i so o se vaega o lenei atunuu ma le lalolagi uma. Ia i ai au faamanuiaga. Nisi na o a matou tatalo, matou te tuuina atu faatasi ma tatalo le leoa, o i le loto o le tagata lava ia, ia faia pea i ai lou lava finagalo. Ona o Iesu Keriso, le Alii ma lo matou Faaola, ua ole ma valaau atu ai nei lava. A o le manuia ma le filemu o oe le Atua lo matou Tama, le alofa silisili o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le ma le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, ia tumau mai lea i o matou luga uma nei, ma luga o lau fanau i le lalolagi atoa, nei ma aso uma lava e oo atu i le faavavau faavavau lava. Amene. E i ai lava le talitonuga e moe le ufa e toa le paipai e pei o tala e fai eleele lenei. Ia, aua lau tapuaiga ma le maimoa mai le atunuu pele. Ia, aua o oe o le ia i viivia o le vao e filifili, e le soona fagota sagolegole i ai se tautai. A o lea ua outou faafofoga maua ma tatou faalogologo, ia, i le feau mai le lagi. E ala i le aufaigaluega totofi a le Atua, o le finagalo lea o le Atua mo i tatou i lenei afiafi. Ia, e momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga i le faifeau faanofoaiga, o le susuga foi i le tatou tofi i lenei afiafi, ia, mo le feau folafola. Ia, e tou matauina ai pea le tatou faigamalaga, a o tatou i ai i le tau amataina o tatou feau ma tiute, ia, o lenei foi tausaga ua savalia. Faamalo atu ai, ia, i le auauna a le Atua, ia, ae le tapuaiga a le susuga i le faafeagaiga ma le faletua. Viiga o le Atua, soofau i feau o le talalelei, Toe taliu mai lea o tatou faasalalauga. Fasaga e o mata i mauga. Lo'u olo malu maualuga. O a'u nei leai se lelei. Siamia au i mai lei. Tuli au e le oti. Lou Atua e lou malosi malu oe. Lou talita lou fala sa e puapuaga. Malosi malu oe o lo'u papa, olo maualuga lo'u olataga. Ao ma le po o te alaga, ua na o oe o lo'u lafitaga. O te sama e i u fanafana, mai lei ale olo o le aga, tuli lo matau lamalama. Ina fana lou olaga. Ia mai le se oli, ma le matasele ale oti. Fia fao e se lo'u oli oli. Lou Atua oe lava lou tofi. Iesu e oe lau malosi. Ua lau fafaamaoni. Sa olotoga moni. Sa olotoga moni. O a'u nei na e faauuina, ua e faia o'u vai pei o le aila. O nana. O oe lava lau talita, laveai puapuaga, paoga i le vevela le la. I le vevela le la. Ua e fafaga a'u i au afioga, te ari o te amale otaota, o te ai ai mo'u maona, e malosi ai pea lou ola. Faalogo i lou sio fofoga, mailoa ai o lou alofa, o oe o lou ola, o oe o lou ola. Te whare e nei. le toe taliu mai o le tatou kalava le sulu aulama, ia e faamalo atu ia i latou lea faatoa maua mai a tatou faasalalauga. Ia, o pese ma viviga foi, ia, o le tupulaga talavou, ia, e faanofo filemu ai foi le au o le talalelei. Ia, e pei ona faafeiloai atu le susuga ia Tapupale. Ia, e le gata la i tagata lea faatoa mafuta mai, ia, o le isi loa faatoa sau mai uta o le maumau. Le isi faatoa manava atu le galuega. Ia, o le vaega foi la i fafo, ia faapena foi. Malo, malo le galulue, malo le onosai. Sa i le faamoemoe o le aso e seina ai le lulu o le EFKS i Matautu Falelatai. Ia, a lea e pei e foliga mai o lea ua toe tuu atu i tua i le masina o February. O February. Aso 26 lea e vaavaai atu i ai. Ia, o lona uiga o lo o tau faamaopoopo lava ia tusi ia po o a foi nisi mafuaaga ua afua ai ona le mafai ona faataunuuina. Ia, ae afai o lena e te faafofoga mai, ia, o le faasilasilaga lena lea ua taunuu mai i le tatou ofisa. Atonu o le a e maimoa ai foi se faaaliga mai le Ekalesia i taimi o tatou faasalalauga. Ah. Ia, o le faamanatu foi mo mo te loga lea e tele ma mamalu o le atunuu o lo o faatauina latou pepa. Ioe. Ia, ua, o le isi lea ua faatoa te i ina ua alu atu le, ah, mai oi, sao la, ia, lea ua toe tuu atu le avanoa e. E lelei le tei moi. Ae leaga le pea, o nei a, ma le mafaufau o la ua see. O la faagalogalo a. Se lagolago, o feau ma galuega, o le feau ma le talalelei. Le uiga o le faamatalaga, o tiute lava ia, ia tatou te lagolago ai le feau ma le galuega a le Atua. A o lea ua tapena mai a tatou faaaliga mo le silafia, ia ma nisi o faafiafiaga o le polokalama o le Sulu Aulama. Faasilasilaga mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa Poutasi Falealili. Faasilasilaga. O le a matou le sopoia malae o tautiaga aua e faigata ua maea paepaelei i ona tupua ma ona papa faasau, aau o le vateatea o le tofa ma le moe alualu mamao i Ponaoo ma Tulatoa o failauga tofia o le atunuu o lo o taui i le tui veevee ae li polipoi e le atupouniu. Mua ia ona matou faatulou atu Samoa aua oe o le nuu tofi. Tulouna o lau fanua mamala, tulou, aua e le mamae lota migao. E faaete ne i seufili le fogatio alii le seuila, ne i faanape i tuafoe le fulu o lo ite mafua. E popoe foi i le lilifa ne i tailia le tulafana, e faaeteete ne i lotolotoia le lauti fatualalo. O faiga paia ma mamalu Samoa, ua taoto lava ao se alaoo. O le afa foi e falolo i le taisamasama seia paia le lua loto alii. Faatulou atu i tama ma aiga, aiga foi ma latou tama, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tulouna oe Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Faatulou atu le ituvai o le Aiga Sa Levi, e faigata oe o le paaga taufeagai ma le Tapaau Sili le Lagi, aua lona finagalo. O oe o le ao mamala, o le tapuaiga mamana e faanonomanu, aua faiva o le atunuu, a o ana tama fanau o lo o talafaauto i tuluiga e fia o le lalolagi. Tulou, tulouna lava. Ae seu maia lou sa se i talatala so matou naumati faalupe o seuga, ona ua moomoo lava tapusalaia ia tau lona gafa i le Tuiaana. E taia ai tu tafaaitoa e pei o le fetalaiga i le Utumalama i paia ma mamalu e faapea, Ua autasi nei se finagalo i si o matou tama faifeau, Susuga Letone Willie ma le faletua, faapea lenei aulotu EFKS i Poutasi. Paia lava ia mamalu aua le afifio o Alii Sao, Susu le Tuatagaloa o le Sao Fetalai, o le Too o le Savili o le Ki o le Malo, Afio Meleisa o le Sao Aualuma, Afifio Ausoalii, le mamalu ia Lufilufi ma le Toavalu o Taulauniu. Ua fia faia se malumalu fou mo tapuaiga a lo tatou nuu. E le na ma le laina le tele o afā ma nisi mala faalenatura, aemaise le tsunami o Setema 2009 sa feagai ma lenei malumalu. Matou matauina ua oia ma ua le saogalemu mo tapuaiga. O matou loto tetele ai lava i le faatuatua i le Atua Soifua e toatasi, ia toe fausia se malumalu fou e ui i le faigata o nei aso i le mau faafitauli aemaise o faamai. Valaau faaaloalo atu ai i tama fanau uma o matou lupe faalele o aiga uma foi o lenei nuu o Poutasi, o aumau i so o se mea, ina ia afifio mai, susu mai, maliu mai ma tala mai aao, tatou te faia faatasi lenei sauniga. O lenei faamoemoe e le gata e faamavae atu ai i lenei malumalu tapuai, ae manatua ai pea i le loto faafetai tuaa ma matua ua tofafa mai tuugamau, atoa foi ma i latou o lo o soifua pea, o e sa tautigā i lenei galuega lelei mo le tautuaina o le Atua ma Lona finagalo. Ia faamanatu mai pea lo latou soifua finau i galuega lelei e fai ma luitau o lo tatou foi talu talafou. Matou te le faatauanauina lou agalelei mai, ae matou te ioe ma iloa lelei lou lotonuu ma lou soifua foai mo le Atua ma le talalelei. Ia faamanuia le Atua i lou maau. Ma o le faamoemoe o le a faataunuuina i le aso 30 o Ianuari, o le Aso Sa lea 2022. Polokalame, Afa o le 8, Komiti i le Malumalu, faamauina lou maau. Afa o le 10, Sauniga Lotu, Malumalu Tapuai Poutasi lava. Afa o le 12, Taumafataga Lulu Aao ma Faatofa. Agalelei le Atua, tatou ulia atu le aso i le manuia ma le soifua lelei, tatou feiloai ai. Faafetai, Faafeagaiga ma le aulotu EFKS i Poutasi, Falealili. Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Ofisa o Aoga, Faasilasilaga Taua. E faasilasila atu ma le faaaloalo i susuga i pule aoga, faiaoga, mamalu o matua mo kolisi ma aoga faaauau a le EFKS. Muamua, polokalame aoga faapitoa mo faiaoga, In-Service Teachers Training. O le a faia le aso Lua ma le aso Lulu, 25 i le 26 Ianuari 2022 i le hall i Malua Fou, taimi amata 9 le taeao. Lua, aso e ae ai aoga. Aso Faraile 28 Ianuari 2022 e ae ai faiaoga uma i aoga. Aso Gafua 31 o Ianuari 2022 e ae ai vasega 9 ma le vasega 10 i aoga. Polokalame faamasani. Aso Lulu 2 Fepuari 2022 e ae ai vasega 11, 12 ma le 13 i aoga. 3. Resitala mo le faaulufaleina o fanau i Kolisi a le EFKS. Puipui A, ulufale i le vasega 9, e talia i latou sa sue ma ua faailoa atu suafa e pasi le suega ulufale 2021. Puipui E, e ono maua se avanoa e resitala ai lou alo i so o se kolisi a le EFKS pe afai o lo o i ai se avanoa. Afai e maua, ia taoao i aoga pepa faamaonia nei. Muamua, iuga o suega a le Malo. Lua, Ripoti mai aoga sa i ai, 3 pepa fanau, 4 pepa tui puipui o le Koviti-19 ma le misela. 4. Resitala mo le faaulufale i aoga faaauau, aoga tusiata, falemataaga ma le aoga matata eseese a le EFKS. Puipui A, Aso Gafua 24 Ianuari 2022 e amata ai le resitalaina o suafa i aoga faaauau pei ona taua. Puipui E, E faatino le resitala o suafa i totonu lava o aoga nei. Mea moomia e tauaaoina mo le resitalaina o suafa i aoga faaauau. Muamua, pepa fanau. Lua, tusipasi o le vasega 12 ma le 13. Tolu, ripoti mai aoga sa i ai ma iuga o suega o le SSC ma le SSLC. Fa, $50 le resitala mo le aoga tusiata, falemataaga a le EFKS. Lima, $50 le resitala mo le aoga matata eseese a le EFKS i Salelologa. Mo nisi faamatalaga moomia, faafesootai susuga i pule aoga, aoga tusiata ma le falemataaga, Susuga Lealofi Siaopo Telefoni 42968 po o le 771 3011. Aoga Matata Eseese, Susuga Faigafou Amataga, Telefoni 728 0824. Faafetai, Rosita Esera, Faatonu o Aoga. Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Ofisa o Aoga, Avanoa Faigaluega. Muamua, avanoa toe faasalalau, Pule Aoga, Kolisi o Leulumoega Fou. Tulaga ma agavaa momia, umia faailoga tikeri faafaiaoga ma talafeagai mo le tulaga puleaoga i kolisi maualuluga. Maua le tomai ma agavaa e pulea lelei ai aoga. Maualuga le silafia i taiala, faiga faavae ma polokalame e faafoe lelei ai aoga. 5 tausaga sa galue faiaoga ai. Malamalama i le siosiomaga o aoga ma le faiā ma isi matafaioi po o auaunaga. Faamaoni ma mataalia i auala e ausia ai manulauti o aoaoga ma fesuiaiga talafeagai ia faatumauina le lelei o aoga. Faataua le va fealoai ma le Komiti o Aoga. Lelei le aganuu ma tau le faautautaga i le Matai Sili e ala i galuega faamisiona i aoga a le Ekalesia. 2. Avanoa faiaoga, Kolisi o Papauta, Food Textile ma Technology ma le Science, Kolisi o Maluafou, Food Textile Technology, Computing, Mathematics, Chemistry, Kolisi o Nuausala, History, Kolisi o Tuasivi, Visual Arts ma le Accounting. Aoga Matata Eseese, Carpentry ma le Joinery, Tourism ma le Hospitality. Aoga Tusiata EFKS, History and Communication ma le Woodwork. Tulaga moomia, Umia faailoga tikeri faapitoa i mataupu aoaoina mo avanoa faigaluega ua moomia. Umia se tusi pasi faiaoga, agavaa i le galuega faiaoga mai le vasega 9 e oo i le 13. Agavaa i isi galuega faaopoopo ina ia ausia taiala o aoaoga. 3. Avanoa aufaigaluega lagolago. Muamua, Kuka o le Kolisi o Papauta. 2. Teufanua o le Kolisi o Nuausala. 3. Tausipotu Tusi, Kolisi o Leulumoega Fou. 4. Leoleopo, Kolisi o Papauta. 4. Ia tauaao mai pepa nei pe a tusi talosaga mai. Muamua, tusi talosaga mo le avanoa faigaluega. 2. Tusi pasi ma faailoga taualoa ia faamaonia faaletulafono. 3. Faamatalaga o le soifuaga po o le CV. 4. Tusi faamaonia o galuega sa galue ai. Ma le 5. Tusi faamaonia mai lau faifeau. Faatoa tusi i tusi talosaga, faatonu aoga EFKS Tamaligi Apia. 6. Tapunia tusi talosaga, Aso Faraile 28 Ianuari 2022 i le itula e 4 i le afiafi. Faafetai, faatonu aoga EFKS. Faasilasilaga faalauaitele. E faailoa atu mo Aoga Aso Sa e fia auai a latou Aoga Aso Sa mo le polokalame o le Kerisiano i so o se mea a la tatou EFKS TV. O lea ua tatala le avanoa e faaulu mai ai la outou Aoga Aso Sa. Ma o le a faagataina avanoa i le Aso Faraile, aso 21 Ianuari 2022, ma e i ai le faamoemoe o le a ave le faamuamua i Aoga Aso Sa e 10 e mua'i faaulu mai. Mo nisi fesili, e avanoa ona fesootai mai i lo tatou ofisa i le numera o le telefoni 28131. Faafetai, Pulega EFKS TV. Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Ofisa o le Failautusi Aoao, Fonotaga Komiti o Feau Eseese. O le a taoto ia outou paia ma mamalu faale-Atua, o paia foi ma mamalu faale-atunuu. A o lenei faasilasilaga e mo sui mamalu uma o le Komiti o Feau Eseese a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa e faapea. Faamolemole tatou potopoto uma i le fogafale 6 i Tamaligi i le aso Gafua 24 Ianuari 2022 i le 8 i le taeao mo le faataunuuina o la tatou asiasiga. Talosia ia le agalelei o le Tapaau Sili i le lagi e momoli lo outou soifua ma so matou ola, tatou te aulia ai le aso taupoina. Faia ma le faaaloalo tele, Reverend Vavatau Taufao, Failautusi Aoao EFKS. Faasilasilaga taua mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Matautu Falelatai. I le agaga o le migao ma le faaaloalo tele, e see ai ia Maniulolo le Vaafolau o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Matautu Falelatai, auā lau faafofogaaga faasausau Samoa i lenei itulā. Ae faatau mai e ia ma faatoomafue ou paia ma ou mamalu. Matou te faatulou atu ai i ou aupaā ua matini i taugā ma fogalelā, i le susu o ao faalupega o le atunuu, tainane fata osiosi o le sakarameta ma le upu o le ola. Tulouna le Tafatolu o le Fefaatauagai ma le Faigamalo a Samoa. Afifio Tama Faasau ma Aiga Tau Pāpā, alaalatai le lauga pōpō-malagi a le aufueloloa o Samoa, o kamupani foi ma Faalapotopotoga Tumaoti, aemaise oe le atunuu pele, le atunuu mamala, tulou, tulouna lava. Ae faasino tonu lenei faasilasilaga i le paia o tupu ma ee ma le maave eseese o Samoa, o Ekalesia ma aiga, o uo ma aumea mamae a lenei Ekalesia i Matautu Falelatai, aemaise o i latou uma o lo o gapatia ma ogotia i le lagolagoina o le sailiga tupe po o le lulu a lenei aulotu o lo o faagasolo nei. Matou te faasilasila atu ai e faapea, talu ai ua le ogatasi le futia ma le umele, ua tafetafia le tamaoaiga o le lalolagi ma Samoa, talu ai faamai ogaoga o lo o aafia ai i tatou uma. E le gata i lea, ua le talafeagai le taimi o le faamaopoopoina o lenei faamoemoe ma le toe tau amatalia o galuega ma polokalame faataatitia mo lenei tausaga fou. Ua utiuti tele foi le taimi, ae ua fai si tele o tusi lulu ma le seleni o lo o fia faamaopoopo. O le mea lea Samoa e le atunuu pele, gape o le tuli ia o tiavavau na faoa folau. Ae matou te faamalulu atu ai ma le agaga o le loto maualalo e tusa ai o lenei faasilasilaga. O lea ua tonu i se tofa ma se finagalo autasi o lenei aulotu EFKS i Matautu Falelatai, o le a tolopo le seiina o la tatou lulu e pei ona atofaina mo le Aso Tofi, aso 20 o Ianuari 2022, seia aulia le Aso Toonai aso 26 o Fepuari 2022, o le a faataunuuina ai. Tatou sesema ia i lagi ne manu o Samoa, a o feagai ai i tatou ma tiute eseese ua valaauina ai. Ia saga faamanuia tele mai le Atua, soifua ma ia manuia. Sainia lenei faasilasilaga faaaloalo e le Susuga i le Faafeagaiga ia Reverend Rimoni Wright, Susuga i le Aoao Fesoasoani po o le Afioga i le Tama a Aiga Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, Afioga i Faaaloaloga o Tama o le Nuu, faapea le aulotu EFKS i Matautu Falelatai. Faasilasilaga mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa Poutasi Falealili. Faasilasilaga. O le a matou le sopoia malae o tautiaga aua e faigata ua maea paepaelei i ona tupua ma ona papa faasau, aau o le vateatea o le tofa ma le moe alualu mamao i pona oo ma tulatoa o failauga tofia o le atunuu, o lo o taui i le tui veevee ae li polipoi e le atupouniu. Ua ia ona matou faatulou atu Samoa aua oe o le nuu tofi. Tulou laufanua mamala, tulou, aua e le mamae lota migao. E faaete ne i seufili le fogatio alii le seuila, ne i faanape i tuafoe le fulu o lo ite mafua. E popoe foi i le lilifa, ne i tailia le tulafana, e faaeteete ne i lotolotoia le lauti fatualalo. O faiga paia ma mamalu Samoa, ua taoto lava ao se alaoo. O le afa foi e falolo i le taisamasama, seia paia le lua loto alii. Faatulou atu i tama ma aiga, aiga foi ma latou tama, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tulouna oe Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Faatulou atu le ituvai o le Aiga Sa Levi, e faigata oe o le paaga taufeagai ma le Tapaau Sili i le lagi, aua lona finagalo. O oe o le ao mamala, o le tapuaiga mamana e faanonomanu, aua faiva o le atunuu, a o ana tama fanau o lo o talafaauto i tuluiga e fia o le lalolagi. Tulou, tulouna lava. Ae seu maia lou sa se i talatala so matou naumati faalupe o seuga, ona ua moomoo lava tapusalaia ia tau lona gafa i le Tuiaana. E taia ai tu tafaaitoa e pei o le fetalaiga i le Utumalama i paia ma mamalu e faapea. Ua autasi nei se finagalo i si o matou tama faifeau, Susuga Letone Willie ma le faletua, faapea lenei aulotu EFKS i Poutasi. Paia lava ia mamalu aua le afifio o Alii Sao, Su le Tuatagaloa o le Sao Fetalai, o le Too o le Savili o le Ki o le Malo, Afio Meleisa o le Sao Aualuma, Afifio Ausoalii, le mamalu ia Lufilufi ma le Toavalu o Taulauniu. Ua fia faia se malumalu fou mo tapuaiga a lo tatou nuu. E le na ma le laina le tele o afā ma nisi mala faalenatura aemaise le tsunami o Setema 2009, sa feagai ma lenei malumalu. Matou matauina ua oia ma ua le saogalemu mo tapuaiga. O matou loto tetele ai lava i le faatuatua i le Atua Soifua e toatasi, ia toe fausia se malumalu fou e ui i le faigata o nei aso i le mau faafitauli aemaise o faamai. Valaau faaaloalo atu ai i tama fanau uma o matou lupe faalele o aiga uma foi o lenei nuu o Poutasi, o aumau i so o se mea, ina ia afifio mai, susu mai, maliu mai ma tala mai aao, tatou te faia faatasi lenei sauniga. O lenei faamoemoe e le gata e faamavae atu ai i lenei malumalu tapuai, ae manatua ai pea i le loto faafetai tuaa ma matua ua tofafa mai tuugamau, atoa foi ma i latou o lo o soifua pea, o e sa tautigā i lenei galuega lelei mo le tautuaina o le Atua ma Lona finagalo. Ia faamanatu mai pea lo latou soifua finau i galuega lelei e fai ma luitau o lo tatou foi talu talafou. Matou te le faatauanauina lou agalelei mai, ae matou te ioe ma iloa lelei lou lotonuu ma lou soifua foai mo le Atua ma le talalelei. Ia faamanuia le Atua i lou maau. Ma o le faamoemoe o le a faataunuuina i le aso 30 Ianuari, o le Aso Sa lea 2022. Polokalame, Afa o le 8, Komiti i le Malumalu, faamauina lou maau. Afa o le 10, Sauniga Lotu, Malumalu Tapuai i Poutasi lava. Afa o le 12, Taumafataga Lulu Aao ma Faatofa. Agalelei le Atua, tatou ulia atu le aso i le manuia ma le soifua lelei, tatou feiloai ai. Faafetai, Faafeagaiga ma le aulotu EFKS i Poutasi, Falealili. Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Ofisa o Aoga, Faasilasilaga Taua. E faasilasila atu ma le faaaloalo i susuga i Pule Aoga, Faiaoga, mamalu o matua ma kolisi ma aoga faaauau a le EFKS. Muamua, polokalame aoga faapitoa mo faiaoga, In-Service Teachers Training. O le a faia le Aso Lua ma le Aso Lulu, 25 i le 26 Ianuari 2022 i le Hall i Malua Fou, taimi amata 9 le taeao. 2, aso e ae ai aoga. Aso Faraile 28 Ianuari 2022 e ae ai faiaoga uma i aoga. Aso Gafua 31 o Ianuari 2022 e ae ai vasega 9 ma le vasega 10 i aoga. Polokalame faamasani. Aso Lulu 2 Fepuari 2022 e ae ai vasega 11, 12 ma le 13 i aoga. 3. Resitala mo le faaulufaleina o fanau i Kolisi a le EFKS. Puipui A, ulufale i le vasega 9, e talia i latou sa sue ma ua faailoa atu suafa e pasi le suega ulufale 2021. Puipui E, e ono maua se avanoa e resitala ai lou alo i so o se kolisi a le EFKS pe afai o lo o i ai se avanoa. Afai e maua, ia taoao i aoga pepa faamaonia nei. Muamua, iuga o suega a le Malo. 2, Ripoti mai aoga sa i ai. 3 pepa fanau. 4 pepa tui puipui o le Koviti-19 ma le misela. 4 Resitala mo le faaulufale i aoga faaauau, aoga tusiata, falemataaga ma le aoga matata eseese a le EFKS. Puipui A, Aso Gafua 24 Ianuari 2022 e amata ai le resitalaina o suafa i aoga faaauau pei ona taua. Puipui E, E faatino le resitala o suafa i totonu lava o aoga nei. Mea moomia e tauaaoina mo le resitalaina o suafa i aoga faaauau. Muamua, pepa fanau. 2, tusipasi o le vasega 12 ma le 13. 3, ripoti mai aoga sa i ai ma iuga o suega o le SSC ma le SSLC. 4, $50 le resitala mo le aoga tusiata, fale mataaga a le EFKS. 5, $50 le resitala mo le aoga matata eseese a le EFKS i Salelologa. Mo nisi faamatalaga moomia, faafesootai susuga i pule aoga, aoga tusiata ma le falemataaga, Susuga Lealofi Siaopo Telefoni 42968 po le 771 3011. Aoga Matata Eseese, Susuga Faigafou Amataga, Telefoni 728 0824. Faafetai, Rosita Esera, Faatonu o Aoga. Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Ofisa o Aoga, Avanoa Faigaluega. Muamua, avanoa toe faasalalau, Pule Aoga, Kolisi o Leulumoega Fou. Tulaga ma agavaa moomia, umia faailoga tikeri faafaiaoga ma talafeagai mo le tulaga puleaoga i Kolisi Maualuluga. Maua le tomai ma agavaa e pulea lelei ai aoga. Maualuga le silafia i taiala, faiga faavae ma polokalame e faafoe lelei ai aoga. 5 tausaga sa galue faiaoga ai. Malamalama i le siosiomaga o aoga ma le faiā ma isi matafaioi po o auaunaga. Faamaoni ma mataalia i auala e ausia ai manulautia o aoaoga ma fesuiaiga talafeagai ia faatumauina le lelei o aoga. Faataua le va fealoai ma le Komiti o Aoga. Lelei le aganuu ma tau le faautautaga i le Matai Sili e ala i galuega faamisiona i aoga a le Ekalesia. 2. Avanoa faiaoga. Kolisi o Papauta, Food Textile ma Technology ma le Science. Kolisi o Maluafou, Food Textile Technology, Computing, Mathematics, Chemistry. Kolisi o Nuausala, History. Kolisi o Tuasivi, Visual Arts ma le Accounting. Aoga Matata Eseese, Carpentry ma le Joinery, Tourism ma le Hospitality. Aoga Tusiata EFKS, History and Communication ma le Woodwork. Tulaga momia, umia faailoga tikeri, faapitoa i mataupu aoaoina mo avanoa faigaluega ua momia. Umia se tusi pasi faiaoga, agavaa i le galuega faiaoga mai le vasega 9 e oo i le 13. Agavaa i isi galuega faaopoopo ina ia ausia taiala o aoaoga. 3. Avanoa aufaigaluega lagolago. Muamua, Kuka o le Kolisi o Papauta. 2. Teufanua o le Kolisi o Nuausala. 3. Tausipotu Tusi, Kolisi o Leulumoega Fou. 4. Leoleopo, Kolisi o Papauta. 4. Ia tauaao mai pepa nei pe a tusi talosaga mai. Muamua, tusi talosaga mo le avanoa faigaluega. 2. Tusi pasi ma faailoga taualoa ia faamaonia faaletulafono. 3. Faamatalaga o le soifuaga po o le CV. 4. Tusi faamaonia o galuega sa galue ai. Ma le 5. Tusi faamaonia mai lau faifeau. Faatoa tusi i tusi talosaga, faatonu aoga EFKS Tamaligi Apia. 6. Tapunia tusi talosaga, Aso Faraile 28 Ianuari 2022 i le itula e 4 i le afiafi. Faafetai, faatonu aoga EFKS. Silasilaga faalauaitele. E faailoa atu mo Aoga Aso Sa e fia auai a latou Aoga Aso Sa mo le polokalame o le Kerisiano i so o se mea a la tatou EFKS TV. O lea ua tatala le avanoa e faaulu mai ai la outou Aoga Aso Sa. Ma o le a faagataina avanoa i le Aso Faraile, aso 21 Ianuari 2022, ma e i ai le faamoemoe o le a ave le faamuamua i Aoga Aso Sa e 10 e mua'i faaulu mai. Mo nisi fesili, e avanoa ona fesootai mai i lo tatou ofisa i le numera o le telefoni 28131. Faafetai, Pulega EFKS TV. Faasilasilaga taua mai le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Matautu Falelatai. I le agaga o le migao ma le faaaloalotele, e see ai ia Maniulolo le vaafolau o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Matautu Falelatai, auā lau faafofogaaga faasausau Samoa i lenei itulā. Ae faatau mai e ia ma faatoomafue ou paia ma ou mamalu. Matou te faatulou atu ai i ou aupaā ua matini i taugā ma fogalelā, i le susu o ao faalupega o le atunuu, tainane fata osiosi o le sakarameta ma le upu o le ola. Tulouna le Tafatolu o le Fefaatauagai ma le Faigamalo a Samoa. Afifio Tama Faasau ma Aiga Tau Pāpā, Alaalatai le lauga pōpō-malagi a le aufueloloa o Samoa, o Kamupani foi ma Faalapotopotoga Tumaoti, aemaise oe le atunuu pele, le atunuu mamala, tulou, tulouna lava. Ae faasino tonu lenei faasilasilaga i le paia o tupu ma ee ma le maave eseese o Samoa, o Ekalesia ma aiga, o uo ma aumeamamae a lenei Ekalesia i Matautu Falelatai, aemaise o i latou uma o lo o gapatia ma ogotia i le lagolagoina o le sailiga tupe po o le lulu a lenei aulotu o lo o faagasolo nei. Matou te faasilasila atu ai e faapea, talu ai ua le ogatasi le futia ma le umele, Ua tafitafia le tamaoaiga o le lalolagi ma Samoa talu ai faamai ogaoga o lo o aafia ai i tatou uma. E le gata i lea, ua le talafeagai le taimi o le faamaopoopoina o lenei faamoemoe ma le toe tau amatalia o galuega ma polokalame faataatitia mo lenei tausaga fou. Ua utiuti tele foi le taimi, ae ua fai si tele o tusi lulu ma le seleni o lo o fia faamaopoopo. O le mea lea Samoa e le atunuu pele, gape o le tuli ia o tiavavau na faoa folau. Ae matou te faamalulu atu ai ma le agaga o le loto maualalo e tusa ai o lenei faasilasilaga. O lea ua tonu i se tofa ma se finagalo autasi.